Ay, good morning, mga kamiks. Kawali pa gid, mga kamiks. Kapastaos ta ba? May lutuon pa kita, mga kamiks. Kilala ninyo ang isda nga, mga kamiks? Siguro naman, gakaon man kamo kaya, mga kamiks, no? Shout out gali sa mga mahilig kang isda nga mangok. Mga kamiks, ibutang ta lang tun mangok, mga kamiks. Plastar ta ka sakto. Dan. Good sizes kita na, mga kamiks. Dati ya, mga kamiks, wara na sapaka sa amun ya. Ginapanao lang gani kis-a ya. Kaya bala, abaw, ma-pressure tana, mga kamiks. Medyo pricey dun man. Kaya dun ta atun nga pagplastar kang isda, mga kamiks, para naman, ano, atun nga sibuyas, mga kamiks, so, na, ano, muhon ta lang kara, no? Para sa mga pirmi-pirmi ta bala ginahimo. Na. Tapos, ahos ta, mga kamiks. Nagakaon bi ako kang ahos. Sa mga gusto-gusto ko, ginaduro ahos, mga kamiks. Ay, kapaspaos, migo nyo. Sobra ka init kang panahon na bi, mainom ka tubig ramig. Gwapo gid. Nami gid balas ta, mga kamiks. Kanamit abi ang pamatyag mo kon makainom ka tubig ramig. Langgaw pa gid, mga kamiks. Duruon nyo lang langgaw, mga kamiks. Same man gihapon sa ginahambal ko ba, damo ra pinakasabaw dira, mga kamiks, ta nga manuot gid ang langgaw sa kasidlan katong mga isda. Tapos, gamay lang nga asin, mga sangka kup. Depende sa inyong panlasa ra, mga kamiks. Ya, kanamo kami kaya magbutang kang asin daan. Bukut indi gid ra magpait, mga kamiks. Tapos gamit kita kang bitsin, mga kamiks. Nan. Tapos, ano pa, takpan ta run. Kag sablabon, sablabon ang kalan. Oh, galagatik, mga kamiks. Ops, ops, ops. Buksan ta run, mga kamiks. Wow! Wow, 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 wow. Grabe, mga kamiks. Wara pa ako kabutang ka mantika, pero galatab-latab na, no. Ibig sabihin, ang isda nga, mga kamiks, ay matambok. Mataba, hindi matambok. Sa iba-iba isipin nyo, tirawan ta, mga kamiks, kung pait o bukut. Oh my God! Perfect ang timpla ko, mga kamiks. Hindi ko lang nga dugangan ko pa. Namit kaayo, mga kamiks. So, ang pinaka-final natun, mga kamiks, ay mantika. Butangan natun ang mantika, mga kamiks, para mas lalo siya magiging malinamnam. Tantya-tantyahon nyo lang, mga kamiks, ang butang kang mantika. Dan, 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 soy. Tapos, kay nabutangan natun mantika run, mga kamiks, itakpan natun pa gid balik, indi natun kailangan timplahun pa, ay sakto run ang timpla. Kag hinayan natun atun kalayo, mga kamiks. Dan, bali ang gwa na kara, mga kamiks, ay harang-harang lamang para ang mantika natun ay manuot sa laman ng ating isda. Ang tawag sa amun kaya, mga kamiks, isda nga mangok. Dan, amo ra, kamiks, mangok. Basta ginhambal mo ra sa Culasi kaw, hambalun mo nga may duro isda nga mangok dyan. Namit ra, mga kamiks, duro taga-interes kara, mga kamiks, ay namit kan-un, mga kamiks, kara sa paksiw. Perfect dya sa paksiw, mga kamiks. So, balikan natun, mga kamiks, kung raha run tana kag pwede na kita magkaon. Alright. After pira ka minuto nga hulat natun, buksan ta run ang pinaka-final natun nga luto, mga kamiks. Yeah! Wow, wowie! Wow, mga kamiks, grabe, oh. Nakita nyo ang sabaw, mga kamiks. Tawagan nyo ang sabaw, mga kamiks. Dan. Kung amo run ang itsura kang sabaw, mga kamiks. Tamo ra nga mantika, nga brown-brown. Tana run, mga kamiks, confirm na nga perfect ang lasa na. Te, ano run ya, mga kamiks? Nasundan nyo akong luto. Kaso lang, no, wara kamo dyan, no, para matirawan nyo kung ano lasa na, no. Te, patyon ko run ya, mga kamiks, ang kalayo. Kag ipakita ko sa inyo, mga kamiks, oh. Lantawa nyo, mga kamiks, oh. Grabe sabaw na, mga kamiks, oh. Gamaramantika ra, mga kamiks, oh. Na, amo ra kamo magluto kang mangok. Siguro iba man galuto man ka amo kaya, mga kamiks, di ba? Anong say nyo dyan? Pwede kayo mag-comment, mga kamiks, di ba? Kung ano lasa niya ang mga nakatiraw kaya, mga kamiks. Pwedeng-pwede kamo mag-comment dyan. Di ba? Para ma-share mo man sa iba kung ano gid ang lasa kay, mga kamiks, ang mangok nga isda nga, mga kamiks. So, hasta dyan lamang kita, mga kamiks. Duro gid nga salamat sa paglantaw sa akun nga video. At least, na-share ko sa inyo ang akun nga kaalaman sa mga amo ya nga klaseng isda, mga kamiks. Hihi, bye-bye run. Let's go!